Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Уачӏвы сентябрь йа 1 хӏреспублика апхьартаква апхьагӏвчва драйгвахуаштӏ, адырраква рымш йазынарху агвыргъьахъв линейкӏаква акӏвдыршуштӏ. Ачӏвагӏгӏвчва рыкъала йхабзахаз агӏарбара сурат галерея апны йакӏвшитӏ, уахьчӏва зынхараква гӏалыркӏгӏаз бергьыльхуштӏ. Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид хӏреспублика нхара уысквала йгӏайыз, йгӏаталуа апхьара сквш шӏыц йазынархаз анйараква йрылаз Россия арыпхьари наукеи рхъпшылрала афедерал къвырльыкъвхара аунашвачпагӏв Анзор Музаев дйынйатӏ. Анйара апны апхъахькӏьала арегион арыпхьара анадзара ахьчӏварали модернизацияли арыпхьагӏвчва рынхара ъагӏадырбахуа ашвъабгъьадгалраква рымайралара азцӏгӏараква йрылачважватӏ. Хӏызту асквш Россия апрезидент йщаквыргыларала арыпхьагӏви абжьагӏви рысквш апны арыпхьагӏв ачӏвагӏа ахв щтӏыхра, арыпхьаща анадзара йалархӏара амагӏны швабыжта йдупӏ. Музаев Анзор хӏреспублика арыпхьагӏвчва рынхаща хвду аквицӏауата йгӏаликӏгӏатӏ. Темрезов Рашид арегион арыпхьара гватра ду азалырхуа апроект шӏыцква анхара йалалуа аразыра ажваква рзынайырхатӏ. Россияла арыпхьарала аминистр Сергей Кравцов йгьи Россия арыпхьари наукеи рхъпшылрала афедерал къвырльыкъвхара аунашвачпагӏв Анзор Музаев. Йцӏыхъвахауа 10 сквша руацӏа хӏазквшахӏатхауа апсахра бзиква йрыуапӏ апхьартаква ркапитал рчӏаджьра программа анхарагьи. Йшпагӏазлуш апхьара сквш шӏыц? Арыпхьагӏвчва ргватра ззынадырхара атахъыта псахрата йгӏалалуаш ачӏвыйа? Йчпа ачӏвыйа арыпхьара ахьчӏвра йгьи адырраква рыцӏагьи йцӏолахара ахӏатырла? Арат азцӏгӏараква датшагьи щарда рджьауапква йырзыпшгӏатӏ Абаза район апны йакӏвшаз арыпхьагӏвчви асабигӏадзарта рынхагӏвчви адызкӏылыз август айззара апны. Йагӏвсыз ахваша Йынджьыгь-Чкӏвын апхьарта апны йхабзу август айззара акӏвшатӏ. Ансисквша ауи йадызгалуа арыпхьарали культурали унашвахъцӏарта нхагӏвчва ракӏвпӏ. Айззара йгӏадрайгватӏ апхьартаква, асабигӏадзартаква рунашвачпагӏвчва йгьи рынхагӏвчва. Апленарна алачӏвара йалан Абаза район администрация ахъада Кӏвышдза Руслан йгьи Абаза район ахъада Архагъ Къвырман. Кӏвышдза Руслан йгӏаргванхауа адырраква рымшла арыпхьагӏвчва драйхӏвахӏвтӏ, адахӏвракви агӏвджвыквцӏара шӏыцракви шырзитахъу йхӏватӏ. Асквш аурала бзита йынхаз арыпхьагӏвчви абжьагӏвчви арчвхъвагаква рквнадыргатӏ, ауыла йгӏадырбатӏ арыпхьагӏв абжьагӏви ачӏвагӏа хвдаквцӏара ду зпщылу, змагӏны цӏолу йшуысу. Йшалакӏу зынхара гӏалыркӏгӏаз, хвы аквырцӏауата арчвхъвагаква зквнадыргаз 20-гӏвы йнадзитӏ. Йащтагӏайуата Абаза район арыпхьарали культурали унашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира арыпхьара уысква ракӏвшаща дрыквгӏашӏастӏ. Айззара мурад хъадата йаман йагӏвсыз асквш уыста йдырхъйарныс йызхадзаз дырхъвыхырныс, арыпхьара шӏыцрата псахрата йайдзаз алдыргарныс йгьи хӏапхъахьыла йыззышвырхуш амурадква гӏадырнахварныс. Ауат азцӏгӏараква зымгӏва Мартаза Земфира лгӏачважвара аурала гватра рзалалхтӏ. Абар сынчӏва образование псахра щарда амапӏ, рахӏа хъадата хӏызквчважвауаз йахьчӏва ауи акӏвапӏ. Хӏсабиква воспитательная часть ззырхӏвауа рыцӏа йауацӏыхта хӏрыдынхалуаштӏ. Хӏсабиква ужвы йапшым общественная организацияква гӏанхӏыршан, абар «Движение первых» ззырхӏвауа, ауаъа йшынхуш, йшрыдынхалуш хӏсабиква, ауи акӏвымкӏвагьи советник директора по воспитанию и связям с детскими общественными организациями хӏва должность шӏыцкӏ апхьартаква рпны йгӏанхӏыршан, ауи анхара шцуш, йырчпуш, асабиква йшрыдынхалуаш, ауи акӏвымкӏвагьи патриотическое воспитание йанакӏвызлакӏгьи апхьартаквагьи асабигӏадзартаквагьи йауацӏыхта хӏадынхалитӏ, ауаса сынчӏва ауи программата хӏтагылта хӏадынхалуаштӏ, хӏсабиква рыцӏа йауацӏыхта хӏрачважвуштӏ, йапшым амероприятияква акӏвхӏыршуштӏ, патриотическое воспитание рыцӏа хъадата йхӏыргылитӏ. Арыпхьагӏвчва йрызпшуа ашӏыцраква тшрыхьадыргӏвазахьатӏ, асабиква йрыларгарныс йхӏазырпӏ. Ауи акӏвпӏта сентябрь йа 1 амш йгӏашӏарышвта арыпхьара ашӏыцраквала йырчвхуштӏ. Сентябрь йа 1 угӏалагата стандарт шӏыцквала йапхъахауа класс угӏалагата 10 класс йапхьауадза стандарт шӏыцла асабиква хӏрыпхьуштӏ. Ауигьи, ауи хӏатырла арыпхьагӏвчва щарда тшдрыхӏазыртӏ, методический рекомендацияква йадынхалтӏ, рпрограммаква йадынхалтӏ, асабиква рыцӏа практическая направленность амата рыцӏа апредметква, апхьара сахӏатква акӏвдыршуштӏ. Апленарна алачӏвара азаквшуз апхьартаква рунашвачпагӏвчва ртарагылагӏвква тшдыркӏьыдан дара руысква йрылачважватӏ. Ауат апхьара сахӏатква зъара йнадзуш, йапшым анархараква йрыквшвауа зъара заману алырхтӏ, арыпхьагӏв йпхьадза йхъвдаквцӏара гӏадрыбергьыльтӏ. Абар уахьчӏва йшахабзу апшта хӏайззатӏ зымгӏва, Йынджьыгь-Чкӏвын ашкол апны хӏдрайгван. Ари аконференция йакӏвшауа апны хӏызнапӏыцӏу Муртаза Земфира Магомед йпхӏа дшгӏаквчважвазла йшырхӏвауала, федеральная программа шӏыц хӏтагылитӏ. Ари хӏкъраль шабгу патриотизм абжьара швабыжта йгӏащтӏыхӏхырныс ацӏыхъва хӏтагылитӏ. Псахра щардапӏ, асабиква рпны, ахвыцква рпны угӏалагата апхьарта йгӏацӏцӏхын цкӏьара ауат зымгӏва швабыжта хӏшрыдынхалуаш, рыцӏагьи цӏолата. Асабигӏзарта йара йгӏауахвырквын ауи абзазара анхаща йгӏаднакӏылуа абжьагӏвчва, абачва и асабиква, арт хгвыпкӏ тшадыркӏылта, мгӏва йыквылта, асаби йбжьара йджвыквхӏцӏауа апны дызгӏвадата, хӏкъраль хӏабзазауа, бзи йбауата, ан йаба хвы йыквырцӏауата, ауи апшта щарда ацӏанакӏуата программа хӏтагылитӏта, рыцӏагьи цӏолата хӏадынхалныс. Зымгӏвагьи йырзыстахъыпӏ майрата, пшдзата хӏшаланхуш. Хӏсабигӏзарта йахьчӏва абар грамотагьи хӏгвнадыргатӏ йагӏвсыз асквш хӏынхащала. Йсхӏвара стахъыпӏ, асабигӏзарта йынхауа агвып швабыжта ргвыгьи рпсгьи адкӏылата йынхитӏ. Абжьагӏвчва швабыжта асабиква ргвгьи рпсгьи рыдкӏылата йынхитӏ. Йрайгвыргъьитӏ амш шабгу асаби хвыц йуызгӏайыз, дыррата йаъу йылауцӏата данущтихуа, дгвыргъьачӏвауа даннарахвхуа агӏан уаргьи гвлахӏарата йгӏауылахӏитӏ. Ауи акӏвпӏта зымгӏвагьи рзыстахъыпӏ адуней мамырта асабиква абараса йгвыргъьауа, асабигӏзартаква йцауа, апхьартаква йцахуата, пшдзаракӏ аъазтын адуней ахъахь абни йырбауата, йрылахӏцӏауата щарда хӏынхыныс. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Уачӏвы, сентябрь 1, хӏреспублика апхьартаква апхьагӏвчва гӏадрайгвахуаштӏ. Адырраква рымш йазынарху агвыргъьахъв линейкаква акӏвдыршуштӏ. Апхыкӏ аурала амари апшыхьпшычви зыгвква рынзырчвгӏаз асабиква рнашхква щтӏыхта, ргьагьара йыншауа джьащахъвара зрымата йгӏадгылхуаштӏ азджьакӏгьи апхьарта шӏыцква, азджьакӏгьи рчӏаджьра ду йахъысыз йпшдзу, йцкьу, йлашару рапхьартаква. Щарда йабамбаз, хабар джьащахъва щарда зкӏыз, ауатла зыгӏвзачва тшрыцагӏвызшара зтахъу асабиква йгӏаргвалашваз, рарыпхьагӏвчва апхын гӏамта йгӏарыланацӏаз алахӏвараквала йгвжважвауа тшрыцагӏвыршуштӏ. Сынчӏва хӏреспубликала йапхъахауа апхьарта Ашвхъымса йхъысуа ацынзыкьыгӏв сабичва ари атшын щардала рыгвква йгӏатахара ахъазла ахӏбачва йрылшауа зымгӏва рчпуштӏ. Сквшы 100 цӏитӏта Черкесск абзазагӏв Гӏаншокъва Лейла лхъатачӏв Фатар дазпшуата акьазу дгылапӏ, ауаса ауи лтахъыра гьхъйум, уахьчӏва йъагӏадзазгьи дазпшыркӏвитӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны швапшы. Сквш 83 йырту Черкесск абзазагӏв Гӏаншокъва Лейла аныкъвадыкъвара йапхъахауа гвып лымапӏ. Ауи сквш 53 цӏитӏта Фатар гӏалыртырныс дпшитӏ. 70-хауа асквшква рагӏан Лейла лапхъала 42 акьазу йанын, ауат асквш къом руацӏала апхьадзараква тшырпсахтӏ, ауаса Лейла дыззпшуа Фатар гӏаладзырныс ахӏатырла лапхъала ужвыгьи цгӏвы аъаркӏвапӏ. Ауи йалакӏу акьазу апны, альгот кьазу апны Лейла 360 цгӏвхауата даныпӏ. Сашӏамсуата срызцун. Сзыргылыз рпны сцун, амэрия. Съадыргылыз апны сазцӏгӏун: уазцӏгӏара атахъыпӏ сквшгӏадзапхьадза йнаскӏьаз, удырра атахъыпӏ зъарала йнаскӏьаз. Са счӏы гьымпӏатӏауазтӏ ухӏвауаштӏ. Уахьчӏва йъагӏадзаз ужвыгьи шесть номеров спраркӏва. Ужвы рыцӏа таразта санныкъвуз, рыцӏа санчкӏвыныз, ауи асхъан сазпшуан терпение, ну, чхӏара сымата. Ужвы сщапӏы сгьзаквгылхуам, свозрастом, сызгӏвадара рыцӏа-рыцӏа йгымхахитӏ, йара йгьгӏасыртуам. Йцӏыхъвахауа сквшква Гӏаншокъва Лейла лаща йпа йтыцӏ хвыцкӏ апны дбзазитӏ. Гӏаншокъва Алии йащи Лейла щардала йлызгӏайлитӏ, дырбитӏ, йылцхърагӏитӏ. Ауаса ари атдзы зныбыжь наскӏьахьу зызгӏвадара тӏахсу апхӏвыс дзыртынчуаш, луыс зрымайруш закӏылагьи йгьадгалам. Сгьызджвылцӏуам, сгьызгӏашылхуам, ашвхъымса сгьзахъысуам, сгьызгӏахъысхуам. Закӏыта йарагъта сджвылпшырквын амш сымабзита, ашв садзхъыцӏта амаль гьамам. Скӏахӏауамца щарда-щарданы скӏахӏатӏ. Ужвы араъа йамапӏ ащта, чвгьата санкӏахӏа. Щарда ауи апшта скӏахӏатӏ атдзы ауацӏагьи апахьгьи. Ужвы зджьарагьи сгьзыцахуам, зджьарагьи сгьызджвылцӏхуам. Сазпшитӏ, закӏ гӏасыртуашма хӏва, йгӏасыртныс ргвгьи гьтам. Са сгьызныкъвахуам, сгьзымацӏаухуам, йсфуш гьсызгӏаквыргылуам. Саща йпа Гӏали, сахща лпа Мухӏамад. Гӏали дахӏбапӏ, ари дайцӏбапӏ. Ауат агӏвыджь сынкъвыргитӏ. Адзгьи сызгӏаргылитӏ, амшӏгьи гӏаргылитӏ, мцагьи тарцӏитӏ. Условия гьаъам араъа, мца тауцӏара атахъыпӏ агъны. Йсзымацӏауитӏта сдырчитӏ. Сынкъвыргитӏ, короче говоря. Лара йылчӏвыта дъабзазуш фатаркӏла дадыргалырныс амэрия нхагӏвчва йызнымкӏва тшырзнадырхатӏ. Ауаъа джьауапта йгӏарыртӏ Лейла уыжвгӏандзара фатар ъагӏалмадзаз йшвхӏаусыгӏв аныкъвадыкъвара гвып шлыму гӏазырцӏабыргуа ашвъаква анырнапӏыцӏашва 2017 хауа асквш гӏваца агӏан акӏвта. Гӏаншокъва Лейла йылквнагу пещкӏла йалазлуш афатар атарала ахча мильуанкӏ гӏалыртуашын. Ауаса ауи ахча Черкесск къала апны уахьчӏвала фатар гьгӏатныцӏуам. Ауи ашвхӏаусыгӏвала Лейла лцриква ахӏаквымхагӏвчва тшырзнадырхатӏ. Ауи акӏвпӏта ари ауыс йацӏыхъва дшарахуш ужвыгьи йгьбергьльым. Темыр Альбина, Лайпанова Мадина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Зыхьыз бергьльу «Пятнашка» айсыгӏвчва гвып йрылу йапхъахауа абатальон акомандир Авицба Алиас Россия Федерация арыпхьарала аминистр Кравцов Сергей жвлара айкьангьашыгӏвта дизалтӏ. Аминистри Авицба Алиаси раниракӏ апны Сергей Кравцов айкьангьашыгӏвта дибара шитахъу йхӏватӏ. Алиасгьи дшразула аджьауап йитхтӏ. Сергей Кравцови Авицба Алиаси айсра-патриот гӏазарабжьара азцӏгӏараква йрылачважватӏ. Ахъыхчари апсадгьыл ахчари хӏва йахьызта апхьартаква рпны йаъазлуш апхьара сахӏат апкъ йтата, йчпачӏвыта, амальта йаъу йрылапштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи апхьагӏвчва СВО афырква йрынйалара, апхьарта амузейква рпны ари атемала аэкспозицияква адгалра шатахъу дрыбагъьатӏ. Июль ацӏыхъва Къарча-Черкес Республика йакӏвшаз Россияла зпхьадзарала ймачӏу ауагӏахъаква рфорум анхара йалан Акъральыгӏва Дума адепутаткви сенаторкви, Россия зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква ргӏащтийгӏвчва йгьи Италия йауаз Special Евразия Италия агӏацӏщтра аналитик хъада Джулиано Бифольки йгьи агӏацӏщтра адиректор Сильвия Болтук. Афорум апленар алачӏвари асекцияква рынхара апни ймачӏу ауагӏахъаква йырзынарху азцӏгӏараква ауатыкв йгӏатаргатӏ, йрылачважватӏ, аэксперт хъвыцраква амдара, зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква йырзынарху азцӏгӏараква рылачважвара акӏвдыршатӏ. Италия йауаз асасчвагьи Алашара адкӏылара анхарачва апхъа шрымгӏальамату, адунейла ауи апш йшанымйас гӏалыркӏгӏатӏ. È bello respirare proprio quest'aria di amore per la propria identità, di voler preservare queste culture, questa diversità e far crescere i bambini in questa ricchezza. Quindi è qualcosa che vi fa percepire positivamente anche da chi come noi viene da fuori. И для меня, как для человека, приехавшего из Европы, как европейки, очень приятно наблюдать за тем, как вы с любовью относитесь к своей культуре, к её сохранности и прививаете эту любовь к детишкам. Нам со стороны на это смотреть очень приятно. Anche il governo russo avrà molto più interesse e vi aiuterà finanziariamente. То есть, если из-за границы будет больше интереса проявляться к вашему методу, то тогда и российское государство в целом будет больше уделять внимания и финансировать этот метод. Ачӏвагӏвчва рыкъала йхабзахаз агӏарбара асурат галерея апны йакӏвшитӏ. Уахьчӏва ауи агӏарбара анкъвакъвра апны зынхараква гӏалыркӏгӏаз бергьыльхуштӏ. Ауаса азъазара абзибагӏвчва уачӏвы, сентябрь 1-дза, агӏарбара тшахьадыргӏвазарныс лшара рымазлуштӏ. Август 22 ашӏарышвта асурат галерея апны хӏреспублика ауацӏала йапшым анархараквали ачпаща амальквали адуней йгӏаквылуа анапӏлачпараква ргӏарбара анкъвакъвра акӏвшитӏ. Ауи йахьызпӏ «Ачӏвагӏвчва рыкъала» хӏва. Араъа йгӏарбапӏ хӏреспублика арайон йпхьадзара ачӏвагӏвчва рынхараква. Абаза район агӏарбара злалу апкъыгӏваква рчпащалагьи рнархаралагьи йгӏазлыхулагьи йгьапшым. Ауаса ауат адызкӏылуа хцӏаракӏ рымапӏ. Ауат зымгӏвагьи абазаква хӏуагӏахъа ртурых, мгӏвата йгӏамырдаз, йырбзазащаз йаргӏарбагапӏ. Къарча-Черкес Республикала адгара зму культура нхагӏвы Быджь Амир йнапӏыла йчпаз азъазара пкъыгӏвата бзидздза гӏарбапӏ. Ауат амшӏы, агӏва, алюминий гӏарылхпӏ, йапшым атехникаквала йгӏаныршу ахъвыцра цӏолаква зуацӏу асуратква агӏвычӏвгӏвыс йджьащахъварагьи йылапшгьи хъырхитӏ. Гӏарбара пкъыгӏвата 25 гӏасыргылтӏ, 25. Рыбжа шӏыцта йсчпатӏ ари асквш. Ауат йрыуапӏ абари ачеканкаква рыуа ахпа. Ари щарда цӏитӏ йсчпищтара, ауаса ари Абаза район гӏасыхӏван, агерб шӏыц хӏтахъыпӏ агьи рхӏван, ауи садынхалтӏ. Ауи бзидздза садынхалтӏ ауи апхъала аграфическа сурат гӏасоуныс ахъаз, адамыгъ гӏасоуныс ахъаз арайон ачӏвы. Ауаъа йгӏахӏрысабапта абазаква йырчӏвыта йырпхьадзаз, йырчӏвхаз анапӏы апсуа ргерб апны йгӏалхта, абыжь йачӏвакӏ анапӏы, йхътӏу анапӏы, ацӏахьы апны йгӏанарбитӏ абазаква гӏабзазауа шӏыпӏа гӏарбага Къайды Хвсин. Къайды Хвсин ари йшсчпаз йара Къайды Хвсин йапшдзата гьакӏвым, ари агӏвлымхӏа чкӏвынкӏ йаму ахъахьыла хӏаквшахӏатхитӏ ауи Анакопия абазаква ртурых гӏаджвыквылуа Абхазия йтагылу акъала. Ауи акъала угӏатыцӏта Къайды Хвсин апныдза йшгӏайыз абазаква хӏтурых ауи йатанакӏитӏ. Ауи аквыргӏапста йсчпан, Абаза район адепутатква йапшын, йалапшын, зара 15 варианткӏ рцырбан, ари рыцӏа йыргвапхан, ари гӏалырхын, ари Геральдический совет апны йщаквдыргылта йандырбагъьара асхъан абазаква хвитта йгӏахӏрысабап хӏва хвитта йцуштӏ. Ари йызласчпаз швыгазигӏвала йсчпан, графический суратта йаъапӏ ауи. Ауаса ари абаза хъвмарраква йрыдахӏвата атдзы апны йхӏыргылуа Абаза район ртдзы апны йкӏнахӏхӏапӏ хӏва чеканката йсчпан, ахьыз гьансцӏахтӏ Абазинский район йшырчӏву, йыргвапхатӏ зымгӏвагьи. Арасагьи пшдзапӏ, анахьанасагьи чвахъата абри апшта хӏшӏахъа гӏанарбауата акӏвпӏ йшаъазлуш. Арыла цӏахьыла хари хыцла йхысуа алучник, ауи дсчпатӏ. Ари сурат апны арт зымгӏва чеканкапӏ, ари агӏва йгӏалхпӏ, ари алюминий гӏалхпӏ, арт алюминий гӏарылхпӏ. Араъа йгӏанарбитӏ крепость Анакопия, йара ауи апшта атурых апны хӏсабиква атурых йшахьахӏыргӏвазуш, ауат йгӏазлыцӏыз руагӏахъа ртурых апхъанчӏви ухъала духуштӏ йшу, хвынзыкь унаскӏьата къральыгӏва шрымаз, мчхъара рымата, бараса, бараса, ауаса абари асуратквала, абари анапӏлачпараквала тшахьадыргӏвазлуштӏ. Абауи акӏвпӏ арт ахпа шӏыцрата йгӏасырбауа ари агӏарбарта апны. Ачӏвагӏвчва рыкъала агӏарбара анкъвакъвра ансисквшагьи йзакӏвдыршалауа ашвхӏаусыгӏва хъадаква арат ракӏвпӏ. Ршӏыйара злу ауагӏа гӏарнахвара, швапха амдарала алшара гӏандыршарныс йгьи азъазара ауагӏа йрылагара. Йцӏыхъвахауа швхӏаусыгӏва гватра ду азалхра атахъыта йаъапӏ, йауа ухӏварыквын, ршӏыйара злу ауагӏа хӏщардапӏ, азъазара хӏреспублика апны тшауацӏнахитӏ, ауаса амалькӏ чпара атахъыпӏ ауагӏа ауи хвы аквырцӏауа йащцара хӏатырла. Агӏарбараква хвабыжта хӏсабиква сабапта йрыхъвитӏ. Йауа ухӏварыквын, йапхъахауата апхъанчӏви ачӏвагӏаква шгӏащаквхаз, ауат магӏныта йрыму ауи йахьанаргӏвазитӏ. Уацӏыхъван атурых алардыритӏ. Уацӏыхъван ауагӏахъа ркультура йгӏазырбауа книга гӏвацаква гьакӏвым, литература гьахъазым, абари апш суратла, апш напӏлачпараква, ауат зымгӏва атурых йацӏачӏвагъвитӏ, агӏвычӏвгӏвыс дахьанаргӏвазитӏ. Ауи йгӏальаматра гӏанаршӏыхитӏ, зымгӏва йрапхъахугьи ауи акӏвпӏ. Ари апш агӏарбартаква щарданы йырчпарыквын хӏсабиква, ауат йрыхьгӏауазумца йшӏашӏкӏгӏуштӏ. Ашӏашӏкӏгӏара гӏарахвуа абари агӏарбартаква рпны акӏвпӏ. Уацӏыхъван апхьартаква рпны, уальай, саргьи араса тшсшызбжьуш, сидырума закӏы, асабиквагьи апшым, ргӏальаматква, дзачӏвызлакӏгьи закӏы делахӏитӏ. Азаджв абараса мшӏыла дтарссуштӏ, азаджв чеканка йчпуштӏ зихӏваз, азаджв сурат йгӏвуаштӏ маслала, йа сидырума абари апш амапсымакӏ йчпуштӏ, къвабыз йчпуштӏ, атшцӏыхъва къвабыз, абарахьари апш, абар сахӏат гӏалухуата апкъыгӏва магӏны амата йаузгӏарыс абапӏыта акӏвпӏ айхӏара шаъу арат. Закӏы квпӏипӏ, закӏы закӏала уыркъвакъвитӏ, сиздырума, дзала гӏатучвитӏ, дзыжвгата, фачӏвы злауфуш, злагӏаквыргылуш айшва, ауат зымгӏва йара апш дара рдынаква рымахпӏ, рфункцияква рымахпӏ. Быджь Амир ари хӏанйара апны магӏны ду зму, ауаса дукӏ йалачважварныс йхабзам уыскӏ даквгӏашӏастӏ. Аъачӏвагӏагӏв йзаман йахча аквирдзта, рыцӏа йхъадахугьи йгвгьи йпсгьи адицӏата ршӏыйара пкъыгӏвакӏ адуней йангӏаквицӏара, ауи хвы шаквырцӏауа ауагӏа йшыртахъу йылайхӏварныс йтахъыпӏ. Ажваламкӏва ауи хвытнагӏа йымапӏ. Ауагӏахъа ртурых гӏазныпщуата йгӏандыршауа анхараква йгьахъазырпшдзагам, ауат хӏтурых абгъьыцква гӏазырцӏабыргуа, шахӏатта йалуа нхарахитӏ. Тулистан йсурат арыла йызгӏвыз ршӏыйара апны апхъа абаза адырраква гӏаджвыквызгаз, зымгӏва рапхъата йгӏаджвыквызгакваз хӏыгӏвчваква ауат суратла атурых апны йалагӏжьра атахъыпӏ. Ауи заджвы йчпара атахъыпӏ, ауи йшсхӏваз апшта апхъала унагӏва йкӏыдуцӏушта, абари апш хӏвата ща йурыпшдзушта, тдзала урыпшдзушта гьакӏвым йшаъу. Ауи хӏтурых алахӏырбагъьарныс акӏвпӏ йзаъу. Ауи сурачпагӏв ауи днадынхалра асхъан, йхъатачӏв заман ауи наквйырдзра асхъан хӏракӏьачпагӏвчва, Экзеков Муса Аллахӏ дизыразхатӏ, ауи йхъазымкӏва анахьанатгьи ауи уыс йацхърагӏара атахъыпӏ. Зхъа хвы зызбауа, зуагӏахъа бзи збауа, абауи апшква тӏакӏв йырцхърагӏауа, ауи зларчпуш, йызлагӏарахвуаш агьиквала йацхърагӏумца абаза уагӏахъагьи ахъазым, уагӏахъата йаъу ркультура ауи йызлащаквгылуа. Аурышвква рпны угӏалагата Третьяков агьиква ракӏвпӏ, ауи Эрмитажгьи харгьи йызчпата, асуратква харгьи ауаса багъьата йщаквзыргылта ауаса акультура гӏаджвыквызцӏаз. Хӏаргьи хӏгвыгъитӏ хӏапхъахьыла ари апш агӏарбартаква рпны хӏракӏьачпагӏвчва апш джьгарта йгӏацӏагылта ари ауыс йхӏыцыркӏта, Аллахӏ йбзирала абхазква рчӏвы хвабыжта йхъахьыпӏ, ркультура анардзапӏ, ауи йацхърагӏитӏ хвабыжта щардагӏвы, йацацӏагылапӏ, хӏаргьи абауат хӏырхьыдзауата, хӏрапшхуата йгӏбаныс хӏгвыгъитӏ абари апшква ауысква анхӏчпауа асхъан. Сынчӏва йпщынхауата йадгалахаз аъачӏвагӏагӏвчва рыкъала агӏарбара азъазара абзибагӏвчва рджьащахъвара гӏазыршӏыхуш нхара щардала йалапӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Европала рахӏа йхӏагӏу ащхъа хъыкв 230 ахъалра щардагӏвы йыргвалапӏ, щардагӏвы зшӏынатитӏ. 230 адура, апшдзара, йаргъарта август 27 ауи ахӏагӏара ахъалра зылзыршаз Псыжв кыт йауу Татаршвауа Хзыри йпхӏи упсыпа зыркӏуа апсабара апшдзара, акъару рзыбатӏ. Апсабара, абзазара, хӏуагӏахъа бзибара ду шрызрыму гӏадырбауата абаза уагӏи Алашара адкӏылари хӏбаракъква ахӏагӏара апны йауацӏырхтӏ. Къазма апны аспорт бзибагӏвчва гьмачӏым, йалкӏгӏата хвит абакӏра йхънахитӏ йгӏадзынгылуа ашӏаква. Ргӏатгараквагьи ухъа рладухушта йаъапӏ. Хвит абакӏрала атшыбжьараква бзита йнардзата йакӏвшалауа йырцӏыхъватшарата асабиква анкъвакъвра щарда рпны агӏатгара бзиква рымата йгӏахъынхӏвыхитӏ. Ари азынгьи Къазма рспортсмен шӏаква Чачан Республика йапхъахауа апрезидент Кадыров Ахмат йхъмашлара йазынархата арегионква рквтала Грозна йакӏвшауа йхътӏу атурнир йалапӏ. Бзита тшгӏадырбарныс, адахӏвраква рымата йгӏайхырныс рзыхӏтахъпӏ хӏспортсменква. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ, ахабар бзиква швыгымхатӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 39-дза йпхуштӏ. Ацх апхъара 13 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 39 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 13 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 3 метркӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 39 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 12 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏ йнадзуштӏ.